Minasama, konbanwa. I hope you can all hear and see me. And Jane as well. Good evening, Jane. Good evening, Mick. 皆さんこんばんは。お久しぶりです。So, Harrow Appi community, I'm very pleased to have this opportunity to address you through this webinar in the third week of Harrow Appi's existence. I think you all know who I am, Mick Farley, the founding headmaster of Harrow Appi, your headmaster. 皆さんご無沙汰しております。今回ですね、初代校長のミック先生と、そしてその他ですね、様々な教員の先生たちと一緒に皆様の疑問ですとかご不安にお答えするセッションを開始してまいりたいと思います。So as you're all aware, through your children, through your HMs, through your beaks, your teachers, the school now really is in full operational mode with lessons launched, the houses settling well, activities and academies established, and we even have the first short expedition going off this weekend. We're praying for good weather on Sunday. そうですね。いよいよ学校が始まりまして3週目に突入いたしました。最初の2週間ですね、子どもたち新しい学習環境と生活環境になれるのに様々な体験をしたと思います。ようやく3週目に入りまして、皆さんですね、それぞれ自分の居場所を探し始めたところです。学校の方も授業が本格的に始まってまいりましてですね、今週末にはいよいよ初めての遠征ですね、旅行、遠足といいましょうか、短めの遠足が待っております。で、天気が晴れることを現在ですね、すべてのスタッフが願っているところです。This evening's webinar has been set up predominantly for you, our parents. I'm thrilled at how many of you are attending, and we will be running webinars now from week 3 through to week 6. At the same time, every Thursday evening in English and Japanese. The main objective of these webinars is to answer your questions. 急ではありましたが、本日こうして多くの保護者の皆様にご参加いただけていることを非常に嬉しく思います。これからですね、毎週木曜日、今週と、そして来週、そしてもう一週ですね、必要に応じて皆様のご質問などにお答えするようなこのような会を設けてまいりたいと思います。Personally, I am very honoured and humbled by the fact that you've entrusted your dearest, your son, your daughter, to me, to the team at Harrow Appi, and that's a huge responsibility. So much in the school is going extremely well. Nonetheless, we're a long way away from you, and we need now to start establishing open communication with our parent community so that you're getting the information you need and have direct access to the senior managers of the school. 皆様のですね、お子様を当校に迎え入れると決めた時から、皆様一人一人の大切なお嬢様、そして息子様をですね、当校に迎え入れることに対して非常に大きな責任を常に感じておりました。実際にキャンパスの方に迎え入れてみましてですね、多くのことが起きております。本当に嬉しいことも子どもたちあっという間に成長もして遂げておりますが、離れたところからですね、お子様の成長を見届けるということ、非常にいろんな困難があるかと思います。なるべく多く学校で起きていることを皆様に直接お届けするためにですね、皆様のお声をそしてまた聞くためにもこの回ご活用いただけたら幸いです。So moving on, we have this evening then re-established the practice of webinaring. It's actually how you first, many of you, not all of you, many of you first met Harrow Appi and me and Jane. And in the coming hour, we're going to have joining us the head of academics, the second master of the school, Fraser Newham. We're going to have Nicola Bartram, the assistant headmistress with responsibility for boarding and pastoral affairs. We're going to have David Fitzgerald, who runs the enrichment programs, the CCA and academy programs. Let's just move on. We've got such lovely images to share. And we're also going to talk about operations, things, mundane things like buildings and transport and catering.
本日ですね、パネリストといたしまして、校長のミク校長先生のほか、副校長先生のフレーザー先生、そしてパストラルケア、皆様のお子様の学校の安全な生活と成長の責任者であるニコラ先生、そしてコーカリキュラですね、課外授業、課外活動、授業の外の責任をすべて受け持っておりますデイビッド先生が参加をして、皆様に現在の進捗状況、そしてですね、今後の進捗についてお答えしてまいりたいと思います。Okay, so let's move on, and we're going to have a short presentation from our second master, Fraser Newham. I do, just before we go to the presentations, I do want to make it clear to the audience, short presentations, lots of time for questions at the end through the question function. 今回ですね、それぞれの先生方からご自身の統括されているエリアに関して皆様に簡単なご報告をさせていただきたいと思いますが、非常に簡潔な情報をまず提供させていただきました上で、最後ですね、本日の会の目的といたしましては、皆様のご質問に答えることでございます。ですので、最後の方、なるべく皆様のお時間を確保できるよう、簡単なプレゼンテーションとさせていただきますということを、あらかじめご了承ください。And before I actually move on and have Fraser in, may I quickly remind parents that if you have any questions, please use our Zoom webinar Q&A function to send questions to us. I know there are two ways that you can communicate on Zoom platform. One is chat function and the other one is QA function. It would be greatly appreciated if you can actually sit with the QA session. If you have any technical problems that you can't see us, hear us, please send those issues through chat function. We would like to switch those to different functions based on your needs. 今日ですね、皆様のご質問、最後の方30分ほど時間をお取りしてお答えしてまいりたいと思いますが、Zoom の方にチャットの機能と Q&A という機能がございます。皆様ですね、ご質問に関しましては、この Q&A の機能を本日使いましてご質問を受けたまってまいりたいと思います。もし機能的になんか不具合がございましたり、聞こえないや見えないなどの不具合ございましたらいつでもチャットの方にてコミュニケーションしてください。その他ご質問すべてですね、Q&A の方で本日受けたまっていただければと思います。それでは早速始めてまいりましょう。Okay, now we are ready for Fraser. Okay, well, thank you very much, Jane. Thank you, Headmaster. It's wonderful to have so many of you here with us tonight, and it's wonderful to be talking to you from my office at Harrow Appi in Appi Kogen. It's fantastic to be at this stage and fantastic to have your children here with us. 本当にそうですね。フレーザー先生、これまでも過去オンラインのイベントに何回かご参加いただきましたが、ようやくこうして日本ですね、ハロー、アッピ高原にて皆様のね、イベントに参加できることを嬉しく思います。それでは始めてまいりましょう。Obviously, Harrow is a big school with a big offering. Academics is at the heart of that. It's really important to us. We know it's really important to you as well. ハローアッピ校ですね、皆様ご存知のように多くのさまざまな経験をご提供するためにですね、授業から課外活動、課外授業など多くの経験をご提供していますが、その中心にやはり座っているのがこの平常授業ですね、コアカリキュラムの部分になってまいります。And we are off to a very strong start. It is wonderful to walk the corridors of the school to see such exciting, engaged lessons taking place in every corner of the campus, to see the pupils really enjoying themselves as they learn in the way in a Harrow school they should. そしてですね、この私たちが大事にしている平常授業の部分ですけれども、いよいよ授業が本格的に走り出してまいりまして、毎日各教室を回っていきながらですね、子どもたちがさまざまなことを楽しそうに学んでいる様子を見るの、本当キャンパスでいよいよ学校が始まったんだなという実感を持っております。Our Period 9 clinics are up and running. These are now available to your children every day. They can choose to come if they need extra academic help. 素晴らしい先生たちによってですね、毎日平日ですね、授業が開催されておりますが、月曜日から金曜日まで9時間目にあたります、このピリオド9の部分ですね、クリニックという形をとっておりまして、それぞれお子様のニーズに合わせた時間割をこちらの方でカスタマイズさせていただいておりますが、そちらの方も本格的にですね、スムーズに走り出しております。
And our super curriculum is up and running as well on Wednesdays and Fridays, allowing your pupils to take their classroom learning and take it to the next level. そしてですね、今3週目に入ったところにもかかわらず、順調に進行しているその他3つ目のことといたしましては、スーパーカリキュラムですね。実際に子どもたちが1時間目から8時間目までの授業で学んだことをより応用的に学んで自分のものにしていく、さらに力をつけていくためのスーパーカリキュラム、こちらの方もすでに本格的に走り出し、うまく順調に進んでおります。Okay, next slide, please. So I am excited and delighted with where we are at this point in week 3. It's very pleasing, and I'm very proud of what the staff are delivering. Jane, I'll let you. Okay, there are things, there are things that we're still working on. We had a difficult start with our digital learning environment. It's tricky up here in the mountains, and we had some initial internet problems which had knock-on effects for pupils who were in isolation and in distance learning. But I'm delighted to report that we've now resolved that, and for some time now all pupils have been comfortably online. そしてですね、現在うまく進んでいることがあると同時に、さらなる改善に向けてですね、取り組んでいることもいくつかございます。まずはじめにデジタル学習環境に関してですね、最初インターネットのコネクションですとか、子どもたち無事にですね、パソコンを使えるようになるまでに、いくつか困難な手順がありましたが、現在すべて問題の方を解決いたしましてですね、オンラインから授業を受けなきゃいけない生徒に関しても、すべて無事に皆さんコンピューターから授業を受けられるような環境が整ってまいりました。And of course, a school like Harrow Appi, it's very new for a lot of these pupils. The way we do things, what we offer is very new, and inevitably it takes time for some of those to get embedded. So we're still working very hard at that to help the pupils get it right and make the most of the opportunities here, in terms of prep routines, in terms of personalized support, really understanding all the help that's available here and where they should go to get it. そしてですね、子どもたち、さまざまな学習環境から当校ハローアピコのカリキュラムに加わってまいりました。これまでの学習方法ですとか、またルーティーンですね、生活習慣、学習習慣など、いろんなバックグラウンド、これまでの習慣を持っていた子たちが、共にハローアピコの新しい環境に馴染んでいる現在段階におります。その中で徐々にではありますが、例えば夕方のプレップの時間ですね、みんなで一緒に勉強したりですとか、また今日学んだことを復習するプロセスなどなど、これまで慣れなかったことに子どもたち取り組んでおります。まだまだ時間かかるところもありますが、先生たちのサポートをもとにこちらもですね、改善の方向に向かっております。So I could say more, but we're being very strict with time. I think my 5 minutes is up. So at this point, I'm going to pass over to Mrs. Bartram, who is our head of boarding and pastoral. 他にですね、皆様に様々お伝えしたいことはたくさんありますが、またこの他にも今日はいろんなトピックですね、皆様にご報告してまいりたいと思いますので、こちら上がっているところを見ていただきまして、次のテーマに移ってまいりたいと思います。次はですね、寮生活全般の子どもたちの生活の方を見ていきたいと思います。Hello, Nicola. Hello. I want to talk about how positive the first 3 weeks have been in terms of our boarding houses. Firstly, even on the first night of students being here, just seeing how settled those houses are and the communities that were being built. Lots of the pictures that you saw in those first few slides are about the community that's being built in those houses. そうですね、本当にまだ3週間としか短い時間かもしれませんが、子どもたちですね、各ハウスに順調に落ち着いてまいりまして、あっという間にコミュニティのような環境がですね、本当にここ学校が始まって数日間の間にすでに出来上がっていることに私たち多くがですね、感銘を受けております。One of the other great pleasures we have is the whole school assembly, where we see the students coming in their full uniforms, their bluers, their greys and their hats. And it just shows us how much of the school's ethos and the standards of uniform and behaviour standards, how far we've come, even in these very few weeks.
入学式初めてですね、子どもたち、このハローアピ校の、制服ですね、このブレーザーと、そしてハローハットと、ね、自分たちのスカート、ズボンなどを履いて入ってきたときには、どうやって自分でタイを締めればいいのか分からなかったところから、毎週水曜日ですね、全体集会を行っていますが、その時にきちっと自分の制服をですね、ハロー生らしく着てきて入ってくる、誇らしく入ってくる姿を見ると、本当に子どもたちの成長は早いなというふうに日々実感しております。Another part of our curriculum which has begun is our PSHE curriculum, where they'll be looking at different aspects of social healthcare. And we've been looking at digital citizenship the past 2 weeks, looking at how they can use their devices responsibly and how they can protect themselves online. そして PSHE プログラムと呼んでおりますプログラムに関しましては、子どもたちがですね、健康で健全な生活が送れるように様々なトピックをですね、毎週カバーしておりますが、例えば、良好な自分のスマートフォン、携帯などの付き合い方と、インターネットをどうやって安全に使うかなど、子どもたちが安全にですね、のびのびと生活できるようなスキルを教えているわけですが、こちらのプログラムの方も毎週ですね、徐々に進化しておりまして、子どもたち様々なことを学んでいるところです。And then finally, the things that they are getting up to at the weekends when they have more free time. So they do their academies, which we'll be coming on to, but also this week we're opening up the swimming pool with supervision so that students can do that. They've done hiking, they've done team building activities. So we've got a whole host of weekend opportunities for them. 先ほどですね、フレイザー先生からは平常授業の方が順調に進んでいるというふうに報告がありましたが、平日だけでなく週末の方も様々なアクティビティがいよいよ本格的に走り出しました。子どもたち水泳のレッスンなどを受けまして、週末にもですね、ちゃんと先生のサポートがあった上でプールが使えるようになったり、過去の週末には外に出てハイキングに行ったりなどと、早速ですね、アッピ高原の自然を活用した活動などというのが週末も使って行われております。Now, some of the things that we're currently working on, as you're aware, we had a few students who tested positive for COVID-19. The situation is getting a lot better. We haven't had a positive case in 4 days now. So this is what we're hoping is coming out the end of it. 皆様すでにご存知の通りですね、開校直後からコロナの状況、コロナの感染者が出まして、学校の方で引き続き子どもたちのサポートとケアをしてまいりましたが、嬉しいことにこの過去4日間ですね、新しいコロナ感染者の報告というのは出ておりませんで、コロナの方もようやくピークを達してですね、徐々に人数が減っているところであります。We are putting together more comprehensive phone policies. There's a fine balance to be had between you being able to contact your students, but also us monitoring how much time they're having on their devices. Students are now being able to regulate their phone uses. They know when they are not allowed to use their phones. そしてですね、引き続き個人のデバイスの使用に関してのサポートにも行っておりまして、非常に難しいバランスかとは思います。子どもたち自由にですね、自分の携帯の使用ができるようにして、保護者の皆様としっかりとコミュニケーションができるように時間と場所を多く与えたいところもありますが、同時に学校生活で学生としての生活がスムーズに行えるように、その辺きちんとレギュレーション、ルールを決めてですね、行っていくことによって、徐々に子どもたちの生活と保護者とのコミュニケーションのバランスを見ながら、こちらの方もルールをですね、しっかりと決めていっているところであります。We are currently getting a lot of pictures into boarding houses at the moment being sent in by yourself as parents, and we're going to be looking at monitoring how much each student is getting, because at the moment they're getting some things that are quite inappropriate for being brought into boarding houses, and also too many snacks to even be stored. そしてですね、保護者の皆様、そしてね、他の方々がもしおじいちゃん、おばあちゃんからね、送られてくる郵送物もあるでしょう。寮生活を少しでも楽しく、友達と一緒に楽しく過ごしてくれればいいなということでね、いろんなものが届いておりますが、寮生活に適切でないかもしれない。現在ね、この時点でまだ適切でないかもしれないというものもね、多く届いております。学校生活の妨げになってしまうかもしれないものでしたり、また多くのですね、おやつが届いているようです。その辺もきちんとバランスが取れるように、寮長先生と連携して、こちらもルールを設定していっているところです。
And the very final point I have is about furthering those weekend opportunities where we'll be able to have trips into Morioka, to have further outings in hiking and see more of the surrounding area. そしてですね、先ほどうまく行っていることの中に週末のさまざまなアクティビティというものがありましたが、さらにですね、子どもたちにいろんな経験をしてもらえるよう、またね、盛岡にお買い物に行ったりですとか、安比高原を体験してもらえるような活動、さまざまな活動、幅を広げていっているところです。Thank you. I'm now handing over to Mr. David Fitzgerald. 今日はですね、いろんなトピックをカバーしておりまして、大忙しですが、ここからはコーカリキュラーですね、課外活動と課外授業を統括しております、デイビッド先生と一緒に見ていきましょう。Hello, David. Hello, thank you, Jane. Hello and good evening, everybody. It's delightful for me to be sat here speaking to you from Harrow Appi and based in Appi Kogan. I'd first like to speak to you about our co-curricular provision and speak about some of the key strands that make up the whole program. 皆様、こうしてようやくですね、お目にかけられることを嬉しく思います。コーカリキュラー統括しております、デイビッド先生です。現在、どのようなことが進んでいるのか、皆様と一緒に見ていきたいと思います。The first thing that has been very apparent is that all of the teachers, the beaks at the school, as well as the students are very committed to the co-curricular activities and are really excited about getting involved in the program. すでにですね、学校が始まって数週間にもかかわらず、すべての先生たちとしてですね、生徒たちがこのコーカリキュラのプログラムに対してのコミットですね、思いっきり楽しむ、思いっきり取り組むということを早速、そんな素晴らしい精神がですね、周りに広がっております。We have a very broad and exciting program of activities that we managed to launch last week in week 2 of the school. I just want to briefly speak about each of those strands. The first is our after-school activities that take place from 4 till 5 o'clock, the co-curricular and the supercurricular activities. We have over between 40 and 50 after-school activity clubs that are up and running for the students to select. 先週からですかね、毎週月曜日から金曜日、4時から5時、コーカリキュラの時間に、またそしてスーパーカリキュラの時間に当てられているこのプログラムの時間ですね、いよいよ子どもたち、いろんなアクティビティを開始し始めました。現在40から50ものさまざまな活動がですね、提供されております。We also have launched our academy programs, which take place on Tuesday afternoon and Saturday morning. And for this first green season, students are undertaking a rotation of activities that provides them with the skills they need to make a success of their Appi education, including activities like hiking, mountain biking, swimming, trail running, campcraft, and other activities. そしてですね、毎週火曜日の午後と土曜日に関しましては、ハローアッピエクスペリエンスというふうにタイトル題しましてですね、グリーンシーズンのさまざまなアウトドアアクティビティを楽しむために必要なスキルを身につける、例えばキャンピングですとかサイクリングですとかハイクリングですとか、子どもたちに必要なスキルをですね、レベルに合ったように徐々にトレーニングできるようなプログラムが走り出しました。And this weekend sees the start of another cornerstone of our program, our expeditions. Over the next few weekends, we will be taking each house away for a short expedition where students will camp overnight in the local area and experience some hiking and other activities in the beautiful natural setting. そして今週末からですね、ハローアッピ校の課外授業、課外活動の一つ大事なプログラムになっております。遠征、ミニ遠征と呼びましょうか、遠足、遠征、修学旅行とも呼べるかもしれませんが、今週末から各ハウスごとにですね、各州、各ハウスごとにアッピ高原の自然に出ていきまして、キャンプしてですね、お泊まりをして帰ってくるようなプログラムを開始してまいります。And finally, just to inform you that the plans are going very well for our white season, our alpine season, where we will be skiing and snowboarding, and also into the spring next year, where we will be further developing our green season activities.
そしてですね、現在1学期目はグリーンシーズン A というふうなシーズンが始まっておりますが、今度ですね、もうすぐ雪が降ってから始まるホワイトシーズン、そして2学期目にありますグリーンシーズン B ですね、こちらの計画の方も徐々に順調にですね、計画が進めております。Of course, with a program of this size and of this many activities, there's lots to continue to develop. One of the areas we are working on is establishing strong local links for service opportunities, broader range of instructors to help lead a wider range of activities, and also finding out more local facilities for further expeditions. And we are undertaking that research work over the coming weeks and months. コアカリキュラム平常授業と同じぐらい、ハローアッピ校の教育では皆さんご存知のように、コーカリキュラとスーパーカリキュラムですね。課外授業、課外活動をとても大事にしています。より皆様のお子様に充実した活動を提供するために、ローカルコミュニティですね、東北、そして岩手県とのコミュニティと連携したような社会奉仕活動ですとか、また現在提供しております40から50以上ものですね、活動が子どもたちに提供できるよう、徐々に幅を広げているところです。Their new range of after-school activities. We know when students join a boarding school, sometimes for the first time, there's a lot of information. And so we are helping students to be supported with their activity selections. そしてですね、もう一つ改善に取り組んでいることといたしましては、すでに開校したばかりにもかかわらず、非常に数多くのですね、活動を提供させていただいております。子どもたちが自分の興味に合わせて、また自分のですね、視野を広げるために適切な活動を選択できるように、子どもたちのアドバイス、選択方法、申し込み方法などですね、そういったところも一緒に学んでいるところです。Thank you, and I'll hand back over to Jane and our headmaster. はい、それではですね、またミック校長先生に戻りまして、最後のトピックカバーしてまいりたいと思います。Thank you very much, David and colleagues. I've got the role of then talking about the more practical operational issues of the school. ここからですね、皆様のお子様のですね、学習に関する、そして生活面に関するところを見てまいりましたが、校長先生の方から実際に学校全体の運営に関してですね、現在直面しているところを一緒に見てまいりたいと思います。So we're generally very pleased with the functionality of the facilities as we are now operating with students and with beaks, with teachers moving around the teaching areas.The community areas, canteen, library, and the boarding houses. The facilities are working well. そうですね、キャンパスの施設の方ですけれども、子どもたちの学び、生活、ね、先生と一緒に過ごす時間でしたり、食事をとる時間など、それぞれの目的に合わせた場所の活用といたしまして、キャンパス非常にですね、うまく活用されております。Ironically, though there has been some issues with connecting students to the network,connectivity around the campus and the speed of the connectivity has been excellent. 子どもたちと一緒につながっていくところに関しまして、連絡ですとか、保護者の皆様との連携などに関しまして、まだまだ課題があるところではありますが、キャンパス全体を通してですね、キャンパスいろんな場所にいても人がつながって安全に生活できるようなそのネットワークですね、に関しましては、こちらうまくいっております。Many of you visited the campus over commencement weekend. I'm very pleased to say that even since that time, a huge amount of furniture and fittings have come into the campus and been dispersed, really starting to make us feel like a real school. 1月末、皆様ですね、入寮、そして入学式の時に訪れていただいた時にも、すでに多くの学校の家財ですとか、教材などがキャンパスの方に設置されていましたが、現在もですね、多くのものが届いておりまして、順調にこちらの方もですね、いろんなものが整い始めて、必要なところに設置されていっております。And behind the scenes, there are many systems and routines that are needed to support the operation of the school, which are being put in place. So how to book, how to reserve a room.How to move furniture from one place to another. These are all systems that are now established in the school.
大きな学校ですので、組織の連携、そしてですね、システム化というのが非常に大事になっていきます。いつどこにどんな課題が必要なのか、子どもたちいつどこにどうやって集まるのかなどなどですね、いろんなことがしっかりと運営がなされていくべきですが、そういったシステム化の方もですね、いろんなものがしっかりと固定されてきています。Moving on, we're working very hard on catering. Many of you will know that our first week was very difficult, not helped by the fact that our head chef walked out the eve of the school opening. We had a disappointing first week. We're working micromanaging catering at the moment, whilst also looking to longer term improvement. Gradually things are improving, I'm pleased to say, though I'm still not satisfied. 学校開校直後からですね、皆様の多くのお声をいただいたうちの中に学生の食事の方ですね、こちらがまず最初に課題として上がってまいりました。すぐに学校の方と対策に取り組み始めておりまして、まずですね、キッチンの責任者の方が変更をいたしました。新しいリーダーシップのもとですね、そして学校、ミク校長先生を中心に学校がしっかりとキッチン、子どもたちの食事の質と内容の管理というのを現在も引き続き細かく行っておりまして、まだまだ私たちが満足する質まで達しておりませんが、日々ですね、私たちのアドバイスをもとにキッチンの方改善を続けております。External landscaping is a small but frustrating matter. We're simply waiting for the grass to take in some areas of the school. そしてですね、もしかしたらそんなにまだ大事なことかもしれないと思いますが、やはり自然の中にある学校として美しいキャンパスの造園ですね。キャンパスの見た目、子どもたちがここ美しいなと感じることも大事かと思います。またそういった意味でもですね、こちら引き続き改善をしているところで、グラスを植えたりですとか、お花を植えたりなどというところも、キャンパス徐々に緑が増えてきております。There are still some items of specialist educational equipment we're waiting for, some art, some design technology, some science equipment. We're making do. We are well equipped, but still waiting for some late equipment to arrive. そしてですね、子どもたちが学ぶにあたって必要な教材ですとか機材の方ですね、まだキャンパスの方に郵送されているものがあります。キャンパスに向けて現在も引き続き届き続けているものがありますが、それを遅延しているものに関しましてもですね、スタッフの対応しておりまして、そういったことをどのように対応していくか、教材、カリキュラムの中にどう取り組んでいくかなどですね、先生たち対応をしているところです。Perhaps not so interesting to this audience. We still have a couple of teachers in temporary accommodation waiting to go into their long-term accommodation within the community. そしてですね、皆様のお子様やご家族の皆様に直接影響のあるものではありませんが、教職員ですね、現在の居住地環境に関しまして、とりあえずテンポラリーのところに現在住んでいまして、長期的な居住に住む、移り変わるというところもですね、行っているところです。And in 3 weeks' time, we get a large coaster-style 24-seater bus. So still working with the two smaller high ace buses. 現在、交通手段といたしましてですね、2台のハイエースによって送り迎えなどしておりますが、もうすぐですね、中型のバス、24名席のですね、バスも届きまして、もう少し交通手段の方も改善をしていくところであります。So Jane, what I suggest we do now is you go all the way back up to the title page of the presentation. And ladies and gentlemen, we now have half an hour no, in fact, that's good. I think with all managers of the school's cameras now on, let's start working through questions that are coming through from parents. それではですね、ここから約30分程度になりますけれども、本日簡単にご報告させていましたスタッフ、こちらの方揃いまして、皆様のご質問にですね、お答えしてまいりたいと思います。まずですね、個人的なご質問に関しましては、直接寮長先生の方にお届けするようにいたします。本日100名以上の多くの方がご参加いただいておりますので、学校全体としてお答えできるご質問からまず答えさせていただきたいと思います。So Thank you. We did want to give lots of time to questions. We want to make it clear if it's a particularly personal question, we'll direct you towards your housemaster, housemistress, your HM. But general questions we very much want to take. Thank you very much. So let's start from the first question that's probably relevant to little parents today. 英語や数学のレベル別の授業はいつから開始いたしますか？レベルについて
ついていけておらず苦労していたりですね、また簡単すぎるなどの問題があるかもしれませんので、こちら知りたいと思います。The first question is about the English and maths related. So currently, we still haven't divided students into different levels based on their skills and knowledge. When is that going to happen? Some of the students are struggling because it's too difficult or too easy. So that's a Mr. Newham question. Yes. Well, so we structure our teaching in some subjects by English level. In maths, we have a separate system, and we structure it by maths level. At this point, we have used the admissions test data to put together initial sets that we're working with. We're currently going through a process of thorough benchmarking, really getting to know the pupils, and inevitably there'll be some movement because of that. 現在ですね、皆様、お子様一人一人に正しいレベルを判断させていただくために毎日授業が行われております。もちろん初めて受験していただいた時のですね、テストの点数と結果をもとに、現在どれぐらい伸びていらっしゃるか、現在授業の中でどうついていけているかなどのね、判断をしているところであります。そういったデータをベースにですね、きちんとこの後、英語の方などレベル分けがされていきます。So one of the questions that was asked from the parents was the rough timeline of when that will be in place. Well, we're going through the benchmarking process just now, so it'll take shape over the next couple of weeks. I mean, what I would stress is that we want to get it right for every child. The child's opinion is important. The family's opinion is important. So we have a professional judgment, but we weigh that alongside, you know, how the child feels, where the child feels they're going to do best. So we are always open to conversations about this. そうですね。現在、今週までですね、それぞれお子様、本当一人一人ですね、皆様が最終的に正しいクラスに入るようにというふうに、先生たち皆さんのレベルの判断をしているところです。もしかしたら、ここ次の週からもう数週間の間ですね、本当にすべての生徒のレベルをしっかりと把握できるところまでですね、時間をかけてしっかり見ていきたいと思っているところであります。Thank you very much, Fraser. May I move to next question? 現在、何の教科が満員なのか常に分かるようにしてほしいです。SCA. So the question regarding CCA and SCA. SCA being super curricular. Jane. I guess CCA co-curricular. So currently, the parents would like to know which subjects are full in terms of the number of the classroom size, and which I guess like which subject have how many students. So parents know that how many students are in one subject together for their child. So we're talking within the lessons of the core curriculum. So CCA and also SCA. So we're talking about activities. And we're talking about super curriculars. I think we'll start, David, if we may, with activities. Sure. So the activity numbers, the after-school activity numbers, so the co-curricular numbers vary depending on the activity. So some of the activities that are based on-site in classrooms can hold slightly more students than some of our other activities. So the numbers change depending on the activity, but all of the ratios for all of the clubs are excellent, and students receive really good guidance from the staff for those activities. まず最初にですね、コーカリキュラー、課外活動、課外授業の方から、デビッド先生から回答がありました。そうですね、現在、何の教科がどれぐらいの定員に達しているのかどうか、人数の方ですね、把握できればというご質問の方いただきましたので、こちら引き続き、学校の方としても対策策、見ていきたいと思いますが、現在、課外活動、課外授業に関しましては、いろんな様々な活動に関して参加人数、バラバラ、まちまちになっております。各アクティビティがしっかりと行われるように適切な人数ですね、集めて、そして適切な人数で行っているところだそうです。I'm just going to jump in for a moment, David, Jane. We need to be clear to parents. We're currently running more than 40 activities. So it's a very hard question to ask to answer in a webinar.
the capacity of each activity. What I would though say, if a parent has a particular concern about his or her son or daughter not getting into activities of choice, just an email to the HM, also requesting perhaps, or an email to be passed to Mr. Fitzgerald, and we can look individually at preferred activity choices and when they may be available. そうですね。Thank you very much. 各アクティビティについて現在40から50という非常にさまざまな多くの活動が開始されていっております。各活動に関して定員やですね、また人数など変わってきますので、もし何か知りたい人数などございましたら、直接寮長先生またはですね、デイビッド先生の方にお聞きすることも可能になっておりますが、今後ですね、何が何名まででどう走り出していくのか、また徐々に活動が進んでいく中で見えてくることもあると思いますので、学校の方でもですね、こちら質問の方一旦引き取らせていただきたいと思います。Is there any further answers anyone would like to add to that question? Anything on super curriculum, Fraser? Well, I mean, it's the same principle really. It was co-curricular is Monday, Tuesday, Thursday, supercurricular is Wednesday, Friday, but it's the same. We used the same kind of smart process to make sure as many pupils as possible got their first choice, or if not their first choice, their second choice for at least their 3 favorite activities. And just to throw in as well, remember that activities change every term. So if you get 2 that you really want, 1 that you like a lot, and 1 that you're okay with, you'll get to change that 1 you're okay with in November when we move into the white season activities. そうですね。スーパーカリキュラムの方もですね、活動によって定員やまた参加人数など現在まちまちとなっておりますが、なるべく多くの子どもたちがですね、自分の第一志望または第二志望、自分の大好きなものが取れる選択できるようにというふうに配置をしております。もしかしてアクティビティ3つあるうちですね、2つは大好きなもの、もう1つはね、面白いからやってみてもいいかなと思ったけれど、そんなにね、まだ興味がないものに関しましても、2学期に入ったところで、またこちらシャッフルしてですね、自分が取りたかったもの、取れなかったものが取れるようにと変更していきますので、こちら選択の方も学期ごとにこうしてサイクルがされていくようです。I just want to add something here, ladies and gentlemen. We were very, very enthusiastic to launch co-curricular, supercurricular activities quickly. For an established school to launch their New Year's activities in the second week is an achievement, let alone for a new school. However, a learning, I want to express regret that perhaps with reflection, we could have involved parents more. I'm not sure if in the timetable, well, I'm not sure how possible it would have been within the timetable. However, certainly as we're up and running now, as we move through the seasons, there will be the opportunity for parents and their children to discuss their options, CCAs and SCAs, before final requests are put in for the new season. 現在初めてですね、子どもたち、コーカリキュラ、そしてスーパーカリキュラムのアクティビティに触れるにあたりまして、いろんな選択肢の中から子どもたちの希望を見て聞きまして、選択をしていくというようなプロセスを取りました。実際にもう少しこの活動ですね、安定してきて、いろんなことが分かったところですね、保護者の皆様に関しましても、子どもたちとご相談があった上で、どの活動に参加する、いつどの活動に参加できるのかなどですね、保護者皆様とも積極的に連絡を取って選択できるようにしてまいりたいと思っているところです。So moving on to the next question. So SCA の中にスーパーカリキュラムの中にですね、中国語、日本語、フランスなどの選択がありますが、案内を見ると基礎レベルの程度のものに見えます。今後、ステップバイステップでさらに難しくなるのでしょうか。So from looking at the Chinese, Japanese and French offerings during the super curriculum activity, it rather seemed basic. Is it going to become difficult step by step as the term progresses? Yes, and so our just to be very clear, so our model is that within the timetable we offer native speaker Japanese,
or native speaker Mandarin. We offer opportunities for learners Japanese and learners Mandarin and also French in the supercurricular. We take that very seriously. This is why languages have a special status in the supercurricular. So Mandarin and French, if you take Mandarin, then you go to the Mandarin supercurricular class 3 times a week. If you take Japanese, you go to that class 3 times a week. French is twice, but it's the same idea. We've designed that because we're very serious about this as a way to learn a language. It's not just playing at it. It's real learning, the same as in the classroom. I'll let you translate there, Jane, and then say something else. Thank you. そうですね。中国語、日本語、フランス語、こちら、課外活動、スーパーカリキュラムの枠に関しましても、非常に平常授業と同じほどですね、重みを持って私たち教えております。現在、レベル分け、こちらの方も言語を非常にレベル分けですね、適切なレベル分けがされるように見ているところでして、平常授業に例えば日本語をですね、取っている子に関しましては、スーパーカリキュラムの授業も活用して、週3回ですね、しっかりと日本語の授業が高いレベルで取れるように、もしかしたらまだビギナーの子たちに関しましては、しっかりとステップを踏んで取れるようなカリキュラム作りですね、しているところでして、現在その見分けの段階にあっております。徐々にステップごとに難しくなることももちろんですけれども、こちらしっかりと子たちレベルが分かったところですね、またこちらのレベルは何でしょう、難易度というのも設定されておきます。And we have a large number of staff deployed to support this. Basically the entire languages department. So two teachers teaching learners Japanese, 3 teachers teaching learners Mandarin, all operating at different levels. こちら言語の分野の先生たちですね、すべての先生が課外活動、スーパーカリキュラムの方の子どもたちの言語習得のプログラムに参加をしております。日本語の先生ですね、日本語を初めて学校と取る生徒に関して、そして日本語母国語の生徒に関して、中国語、フランス語も同様ですね、各先生たちレベル分けにしっかりと責任を持ってですね、子どもたちのレベルに合わせて習得できるようなプログラム設定がこれからされていきます。And so the progression should be appropriate to the child. And if it doesn't seem to be happening, then please come and talk to us, because we take this very seriously. Thank you very much. そうですね。徐々に先生たち、しっかりと子どもたちのレベルを把握していきまして、内容が変更されていくところではありますが、引き続きですね、ご不安などございましたら、言語プログラムに関しまして、私たち、本当に責任を持ってですね、提供しておりますので、いつでも皆様のお声をお聞かせいただければと思います。Okay, let's move on to the next question. See, there's so many questions. We already have like nearly 60 questions came in. 皆様すいませんね。皆さんなるべく多くのご質問をお答えできるように、いくつかご質問の方を見させていただいた上でですね、お答えさせていただければと思います。Let me quickly go through. So the 10月以降ですね、オミクロン株の対応の予防接種が全国各内で始まっていく予定になっております。また同時にですね、インフルエンザの予防接種も始まる時期になるでしょう。この予防接種の対応について、今回の、ハロー内で感染も踏まえてですね、積極的に検討していただきたいのですが、いかがでしょうか。So in Japan, domestically, after the end of October, there will be a vaccination starting against the Omicron virus. And also, this is the winter season. It's a common season for a lot of students and parents to take the vaccination for influenza, like a seasonal flus as well. After having this coronavirus experience, as a school, what is our stance at this moment towards this vaccinations for upcoming winter? Nicola, you or me? I'm happy to proceed. I think our stance is the same as it was at admissions, that actually we do encourage people to get the vaccinations if they're available. If there is mass vaccinations while we are within school, we will look at how we might be able to facilitate that during school time.
予防接種の方に関してですね、こちらコロナの予防接種に関しましても、インフルエンザの関してもそうですけれども、予防接種が可能なのであればですね、なるべく受けていただきたいというふうに、こちら学校としてはお願いをしていきたいと思っております。こちらですね、地域や場所、環境によってですね、接種可能かどうか皆さんそれぞれご事情があると思いますが、可能な限りこちら接種の方をお願いしていく予定でおります。Thank you very much. それではですね、次の質問に移ってまいりたいと思います。10月に帰る際は盛岡までバスは出ますでしょうか？その際のスケジュールなどはどのように公開されますでしょうか？ So for the midterm break, I hope I used that terminology right, the October break, when students are going back home, is there going to be any shuttle bus transportation available for students to the Morioka Station Airport? What are some transportations going to be available for students to go back home smoothly? Yes, there is. We ever so quickly, absolutely there is. We're working on that as we speak. There'll be a survey going out to parents very, very shortly, requesting details as to what families would like. So yes, absolutely. Watch this space. Very imminently, we'll be putting information out. そうですね。10月の、中間休みに関しましては、もうすぐですね、保護者の皆様にご帰宅される際にどのような交通手段でご帰宅されるのかというアンケートの方をお送りさせていただくようになっております。そのアンケートをベースにですね、子どもたち安全に、そして快適にお家の方を帰れるよう、交通手段の方バスも含めてですね、ご提供するようにしていきますので、まずはそちらのアンケートの方をお答えいただければ幸いです。こちらアンケートまた近日ですね、お送りいたしますので、引き続きメールにてご確認ください。This question, transportation question seems like a popular one, so let me skip a few questions that are same. In terms of food requests, there are a lot of parents actually giving us some idea and requests for foods. Is there going to be any more like a traditional foods available for students, like natto, for example, or the Japanese ramen, something warm and soupy? What kind of menus gonna be up? Would be some idea for upcoming meals. So the answer is yes. I have very strong opinions about natto actually, so I won't talk about natto. But the answer is yes. We're working to establish a good base with our caterers, and we're also founding a catering committee. So we will be drawing on the ideas of parents. But yes, and particularly as the weather gets colder, good hearty soups, including ramen, will be on the agenda. We're also looking to establish, sorry, Jane, if you could translate that first, and then I've got a little bit more to do. I'll be happy to. Yes. そうですね。納豆、ラーメン、温かいスープものなどですね。子どもたち日本食ですとか、季節に合ったメニューというようなご要望ありましたけれども、校長先生の方から現在、メニューのベースの方ですね、もう一度基礎作りのところからしっかりとケータリングの会社の方とですね、見直しを進めているところです。その中で季節に対応した温かいスープの食べ物、ラーメンなどを含めてですね、また和食などに関しましても、一緒に見直しを進めているところですので、子どもたちにこういった食事も提供できればというふうに進めております。We're working on improvements generally. We're also working on a nice cycle of eating, whereby Friday night becomes a night to look forward to. So pizza, for example, ice cream, for example, Sunday roast, so a more British traditional approach to a relaxed Sunday morning, resulting in lunch being a meat roast for those who eat meat, and roast potatoes, roast vegetables. So we're trying to gradually improve the standard, but also introduce parts of the week to look forward to. そうですね。まず全体のですね、基礎の
土台上げというところ、食事に関して非常に重要視しておりますので、まずは質の向上というところを進めていきますが、それと同時に子どもたちがね、週の間で、この食事楽しみだなって思ってもらえる習慣作りの方です。例えば、金曜日の夕方に関してはね、例えばピザですとか、少し子どもたちが楽しくなるようなメニューの提供ですとか、またイギリスの習慣の中に、日曜日ローストね、オーブンを使った料理を出すというような習慣もあります。何かそういった文化を感じられるような習慣というのも取り入れられないかというところで、まずは基礎を上げるところ、そして全体の習慣化というところを一緒にですね、改善を行っているところです。So while we are talking about food, another question, is it possible to create an environment where students have free access to milk or juice or whatever they would like to have other than water? So I would not advocate for free access to juices. We already have controlled access to juices and milk at certain times of the day. I do think we need to be a little bit careful. Well, I would not want to see students having just free access to sweet fruit juices and milk. But they do have access at certain times of the day. そうですね。牛乳ですとかジュースなどですね、カロリーや栄養のあるもの、お水以外の飲み物に関しましては、現在、学校の方できちんとですね、モニタリングができるようにアクセスを制限させていただいております。子どもたちの健康的な成長のためにですね、そちらの方を制限しておりまして、今後そちらが自由にアクセスできるかどうかお約束は非常に難しいところでありますが、子どもたちの健康状況を考えた上でですね、しっかりと管理をしてまいります。そして次少しトピックを変えていきたいと思います。Let's change topic to academic side. 宿題がない日もあるみたいです。その日はその時間何をしているのでしょうか。So from parents' perspective, it seems like some of the students have some days or maybe time where they don't have any homework or prep to work on. What do students do during that time? Yeah, well, this is something that we're working on. We have fixed prep sessions every day. So every weekday, every student should be doing prep. We have a prep timetable, which says what subjects that prep should be in on each day. And we have teachers on duty during the prep sessions to support. So there is a robust system there. However, we need to push it so that it settles, and we're making progress, and we're going to keep pushing. Thank you very much. そうですね。毎日プレップの時間が夕方に設けられておりまして、各ハウスですね、曜日ごとに先生たちのご担当の先生が来て、今日はこの学年、この科目のプレップの時間ですというふうにスケジュールが組み立てられております。宿題があってもなくてもですね、基本的にその自分の教科が必要なところですとか、またその担当の先生がいるところに行って一緒にプレップの時間を過ごして勉強するというような習慣づけするところですね。きちんと現在枠としては設けているんですけれども、子どもたちもっときちんとですね、積極的に、そして一緒に勉強を集中してできるようにこの時間が活用できるようにですね、仕組みの方をきちんともう少し今後改善が必要だというふうに理解しております。基本的には毎日プレップの時間がありまして、自分の決まった科目を先生の元と一緒に勉強するというようなことがルーティンになっております。各教科における児童の評価、フィードバックはいつもらえますでしょうか。So again, academic related for students' academic performance and feedback. When is the first feedback report parents will get to see? Yes, this is going to be a topic in tomorrow's newsletter. So we have our first round of reporting October, November. So you'll get formal reports in October, then another round of reports at the very end of term in December. And I'll be sharing those details in the newsletter tomorrow. 明
明日金曜日ですね、9月、今月に関しましては、毎週ニュースレターをお届けさせていただいております。今後10月に入りますと、月1のニュースレターというふうに変わっていきますが、9月、明日金曜日のですね、ニュースレターの方に情報が含まれているんですけれども、10月、11月ですね、各月評価のレポートが出るというふうに、先生の方からご報告がニュースレターの方に含まれていきます。10月に1回、is the first report in October and the last one in December? For this term, yes, yes. そうですね、10月に1回ですね、オクトーバー10月に1回と、そして12月になりますね、今学期の一番最後の月ということで、12月に1回というふうにレポートが出るようです。And if I could add, another big thing that's happening tomorrow is the launch of the parent portal. So we'll be telling you about that in the newsletter as well. And that it's going to be, you'll have a username and a password. You can log in through that. You can see your child's timetable, and that will also be where you get to see their reports and that sort of thing. That's going to be one of the really important ways to keep in touch with how your child's doing. これまで皆様ご入学の準備に向けまして、保護者のポータルサイトというのを皆様同じ情報を閲覧するようなサイトを設けてまいりましたが、これからお子様一人一人ですね、それぞれ必要な情報や公開できる情報などという学年によっても変わってまいります。そういったことを個別にカスタマイズしたですね、情報の配信のために、新しく保護者のポータルサイト、個別のポータルサイトのローンチが明日のニュースレターの中で報告されます。こちらご自身のですね、メールアドレス、そしてパスワード、指定されたパスワードをもとにログインしていただきますと、ご自身のお子様の情報を見れるようになってまいります。そういった情報も明日ニュースレターの方に含めてまいりますので、ぜひご覧いただければ幸いです。It's already past 8 o'clock. Jane, what I'd like to propose, sorry, you just lost me briefly then. It's been fantastic to see so many attendees, lots of questions. I'm going to suggest that we work our way through, we finish the webinar now, we undertake to work our way through questions and groups of questions and provide answers that will be posted on the parent portal. And then we also, of course, want to welcome back the audience this time next week. Thank you very much. Mick、そうですね。引き続き多くのご質問が入ってきております。質問たくさん入ってきているんですけれども、現在すでにお答えさせていただきましたご質問と被っているものも非常に多くございます。私たち時間過ぎてまいりましたので、こちらご質問の方を受け取らせていただき、聞き取らせていただきまして、まとめてですね、ペアレンツポータルサイトの方で今後回答させていただく。また、回答がすぐに必要なものに関しましては、来週同じ曜日時間にですね、またウェビナーの方を開催をしてまいりますので、そちらの方でプレゼンテーションの中ではなりますが、カバーできるようにしてまいりたいと思います。今後ですね、ご質問の回答を聞きたかった保護者の皆様、お待ちいただいて時間をいただいた保護者の皆様多くいらっしゃると思います。最後までご質問をお答えできなずに失礼いたしました。またですね、皆様のお言葉に、お声にですね、回答できるように、こちらの方で対応をしっかりとしてまいりたいと思います。I want to again emphasize we're aware that you, parents, have entrusted your children to a Harrow education. However, it's a big step, it's a big change for many of the community, and we intend to keep communicating and be very open in our approach with you as we all get to know each other. お子様の将来の進路といたしまして、私たちハローアピコを選択していただき、信頼してですね、お子様を託していただけていることを非常に嬉しく思いますが、実際に距離を離れてみて、お子様の成長がね、直接見れなくなってご不安な部分も多いかと思いますし、またお子様のお声を保護者として直接聞いている部分として、学校としてもしっかりと対応できることも多くあるかと思います。引き続きですね、学校としても保護者の皆様とコミュニケーションをしっかりと取っていくことによって、皆様のご不安なくなっていくように軽減していくようにですね、努めてまいりますので、引き続きどうぞよろしくお願いいたします。Fraser, thank you very much. Nicola, David, Jane, a fine team effort, and it's wonderful to see more than 100
members of the audience still with us late on a Thursday afternoon. It's very much appreciated, your support. Thank you very much. 皆さん、どうもありがとうございます。Thank you very much for your participation, everyone. 皆様ご参加ありがとうございました。またですね、お目にかかれたら来週お目にかかりたいと思います。それでは本日失礼いたします。